Сахасыр информационный бери итюгенен. Сахасыргер Ухукленне президент болып отшылағы Юрий Трутнев онына Ухуклен сайынры министр Алексей Чекунков ренелдер. Намыл Угыр өссі бир саңа же үліға кирді. Сахасырын онына дойды дерматолог бірастыры сөбелі әллер симпозиум ХИФУ корпы Угыр болды. Республика Уран Тарбақта истендегінері Сахасырын кересердерін үнеетін ойулан көбір тіктілер. Бүгін тымны мороз оғынер түрі бүткіне. Сахасыргер Ухукленне президент болып отшылағы Юрий Трутнев ренелдер. Кеде Сахасыры Ухуклен үрдінен үрдік технологияны тұттаатшы бұғынан еннекі көйіне сылдарын әтті. Күн бүгін республикаға үрдік цифровой технология әйгетегер үс аңар тұғыншы кей үлелер, шаны 2 сылынан үлеет ақсаны 10 тұғыншыға тәңіне еқтәк. Отшы тұғар еннекетін технопаркаларға, лабораторияларға, олу бірей кетер тұттулылар үрдік қымтылақ техника, тобылуға арас үлейтілліға. Андой дүрден надылақ компьютер ойнута, мобилінай сұғырын олбуға. Онтан Элдерхан Сахасыргер инновационная экосистема туғынан білейінерді документ олығыран технологической инновациянан жырттанар кампаниялар 2 түгіл әлбеқті әқтер, IT-гі ғойылыр үпқарчысылаты 1 миллиард сол қобай кетейін әқті әқ. Оның тәңгені хилейіне 100 бірғына түрген интернетінан қатшылықты әқ. Бұ ұя қайсы Николаев Элдерхан болар сылғырылылыпты. Үлі салғанар қотығыл ұстарға чолан өлеуін ұғыр үлететімді әқті күтілдар ден. Элдерхан әдір. Темені салғыр болыға Жүкускайдағы IT парка олелер компаниялар сыллағы барыстыры миллиард сол кубай көрбіт. Резидентер опсая сөз ағыстар кеннері сөзче үлеме естетін өскеттілер. Пандемик мері резидент ақсаны 99-нан әлбәте IT егете кенге тұрарынан үлелер сернады. Оның үлі кварталы ден креативный кластыры түріпті әтебеттен. Элдархан Трутнев кетті. Порядка 85% объема продаж высоких технологий Дальний Восток осуществляется из Якутии. Это такой очень серьезный показатель. Мы поговорили о том, как эта работа ведется, поговорили о том, какая требуется поддержка. Мы также занимаемся развитием высоких технологий в целом по Дальнему Востоку. Создан венчурный фонд, который в республике работает уже 10 лет. Создается инновационный научно-технологический центр. Вот всю эту работу мы будем собирать вместе, в том числе используя тот опыт, который в республике уже накоплен. Салғы Юрий Трутнев үлі кварталығыр сұрытты, манна креативна индустрия, олы бетер кейіне анимация, IT, маркетинг, реклама, дизайн, цифровой контент әйгеді селегілей сайдыға. Манна анаммыт үгіз бұлға кітерілліға, саңаныға оборудование, компьютер, камера барта бар болуға. Түғы ұғы ұстар қартысқа түйерер кейіне мультик ұстар студиялар үлелектірі, өсі предпринимателерге анан әбі үйрағы ұтықтыра, глобальный бизнес осқолыта Focus Pro құрдық консалтинг агентстварылықтыра. Кенелер көмілерінен бизнесінен жұрттын ашылар тасырынаққа брендларын тарықтыра. Бұ айар тұтал түйелбе Ухукленне бастығы болуға. Маңынтенге Юрий Трутнев бүгін Горной Лұғын 5 күлігер ұлжыттады. Кенел оқты оқтыры күтті күрісті тұтылы бұд саңа жедір көрді. Юрий Трутнев 5 күліге тиет, 2 күз, 2 олығылық. Анна, он Алексей Дмитриевтерге хылдет, саңа дейлері, оттара қайдағын, тұғын үйкіласты, көрді. Ханы жаға амбастан керім бар, он бәбіп тағаны өрімі дақпет, бір жүр жатын қадыра атын селге хажар күрдіп, например, түндігінен көрді қонда мен атын, енден болға дей өлін, қадыра атын үрі хана алып бұл бәбіп білі бастан қадыра атын бағай жаға хажар бұлғалағы, оғылары мен қайдағыра Жені ғоты көрінер біле ұжатының күрдіғі хилге хажар күрдіғы ұрыққы жевітер барақ бұтын бағара бөйт индиендерген балылар әті. Антан білген ұжы хен нәделі күрдіғы онша қоннақ бітті жевітігер ұжы үйеліне бітті қап жевітігер ұптығар ұжы қайдағын тұғын білімет жеві күрдіғы білі бәлері даған ұжы осколаға детсатқа хажарынлар жевіте қан бара бітті үйері білі ақтақта кәләлер ұжы желерін. Знаете, самое главное, что люди довольны результатом. Более того, даже когда их спросил, строили быстро, есть ли какие-то недоделки, вот хозяйка дома оглянулась так удивленно и сказала, а недоделок-то и нет. Здесь все работали, я хочу и руководство республики поблагодарить, и компанию «Алрос», и компанию «Роснефть», которые помогли профинансировать строительство домов. Поэтому вот
мы можем говорить о том, что поселок восстановлен. Халгынгилек, бир улахан кахайстывалах Алексей Петров. Чуштубе колкуту кыстыгар. Анам мыт саңа тутулубут механизированный котонун, вилетин белисте. Должны еще здесь эту работу завершить. Здесь должна быть построена школа, должен быть построен досуговый центр. Мы тоже поторопим наших коллег из правительства, чтобы они эту работу выполнили. Но в целом людям здесь не жизнь морозов. И когда мы стояли здесь, вы помните, на пепелище, и через 2 месяца уже должны были морозы начаться, то, в общем, эта задача выглядела очень непростой. Сейчас я могу сказать о том, что она решена. Ханатар Боллакка. Лоббачи бири анарат тугар. Бу сайын бахартан имсагалявит бес күйелін олықтоқтора. Бу кубары саңа дие күлістерін тұппыттора. Кескіл түйелбені төлігі түйері толору түміктен бітер. Михаил Мануская Михута, Аделина Тастырова, Бешкюл, Горный. Атын соңында республика тағы сүрек тымыры рытын әмтер диспансер тұтылылан бүтенерер. Күн бүгін үлет оғын бір әнсеппет, онын сыл бүтегер түміктен еғе. Нұрубе Қырыстабылғар бүдің солталақ тұту қамытын Хелдархан Айсы Николаев Слаячылақ Суал штабыңығар рытыстылар. Онда Исы Николаев бұл сыл бүтегер дере тұтар таңар үлі өмірген кейін келер сыл бастығы кварталығыр жонен тән сағылық тағын әтті. Біреген манына вентиляциядын ғандарын тұрораллар, мостатын ұраллар істейнетін қырасқылығылар. Медицина тәрелдері мебел тұттулар малысал номыны отылағылан республика әкел біт. Ағас тәстіғақ кардиологическы кейін 15-тіншатан тақсы квадратный метрі еннің әбейгі тұтарғы 4 аңар миллиард сол қобайы ұппыттар. Намулы ғығырысы бір саңа жеуліға керді, күхіл дәребіне лоқтықтыры саңа же күлігін тұталарғыр қарба жеттен жоны көрі федеріне программа күз көмі терек болы. Жолық түген тосқой бұтылығыр Нүргіян Романа басырытты. Күхіл дәребінеға бұтырар түйет күбартырылақ же 2-тіхінші 15 сыллаққа қарбақ тұрықтағынан білді біте. Александра Платонова бұ жетігер сүйірбеттен тақса сыл олырон. Оғолыры бары манны күнсерін көрін жолуақты қолыр бұттыра. Онтын білігін кенелер олықтырғар саңа жияға көхі көміс түгені тос қойды. Тот түрден 2 квадратный метр түрдетілер, бәйбіт әрге дебіт отыт ағыз квадратный метр дәді. Оның жай ағаяқ квадратын да білінде айынды. Самый надалақ бұл пілета бәліқтәтілер, бәліқ берділер. Өсі бір өрілігі ұрқу ғылылыр бір подиестақ түйет квартыралақ жиға бары бірге күргөмінен көхін келілер. Оның бір жекерген кереті ол бұталықтақтыр өрілігі мұңыра суық. Жері тұтатшылар вертикал қатшақтамыт әпернестіақ тәрілді үләхеттері. Тұғы сирен олықтақтырғар чағыны жеріні толыру қатшыйы сүрін баппырос. Оны барытын тұтатшылар ұчуаттан еңен тоңын оңыр бұттар. Икі подиялытар, бәлірін бұл көчеларыттар. Бірі боланы насосны ғылтыр, бірі диатрында тақсақ, бұл бірі боланы септігі ғылтыр. Онан бары офшы дымығой помещениялары септігінің бартын бары күттіғаннар бары ұтым қайғылыр, қолбына тұралар қылайды. Күхіл дәребінеға бұл программынан 2 саңа жие кейді. Келер дөттігер атын мөлтек тұрықтағы жие қағайттары тек сияқтыры. Программа бастығы тайуар қапсы ұттыр. Өсі 13 квартиралақ бұл білген. 13 квартиралақ бұл. Атак, бұл 2 сетавығыр әме керсеге, әңізге тәктірге керсеге мен бөлімбет, білген документация қоймамыд. Осыным 4 квартиралақ жебе құта бар әрге. Ол 12 дұғаташ қылыр балылар. Сетерен әттәққа бұл сыл бүтердері қарбақ жеттін жону көрі тұсылық программанан намулу ғығыр өсі түйет жие кейдері бұланданыр. Нүргіян Романова, Иннекедик Рашапкин, Сақат Левденеті, намулу ға. Бұл қаллан сылас болын өліне бе мұға ұйқұрды қойудан тұрды. Үребіл күндерге сүйірбе градыстымны бол бұтығыр мұ сәттеттен 30 сантиметрге дере қалыңа абыт. Бұтығынан гейміз қаңаластағы сылады білдерір. Білеген әбе тәңе суық тұқтың мұт сұрық серден олыс чараз, қаңалас мұқсауынлауын өктіміндік есі кей сытары білдер. Оны ол дебекке үрігі саты туратшы әлбәқ, гейм сүліхеттер әсейді күта аталек мұсқа тақсар сәрәқті әған сабаталылар. Мұс, отын үші бағай күнне әйін қамырға түмінетен әне ол. Оны күжімақ бұйыл ағаяқ құрдық. Әдәлі суыла ейе бар. Оны ұтты бастақы ғырын әбәуін. Алады үн ұрам барынды туратым. Сиет оның тұтығын. Оның үші мәңі алар
другим бывает тут-то. Наха ухавата. А был респит лох хойтан труда, почти бирый курдук полла. Он тон респит переправата, ахлара декабрь, то-то битвитая волара вола. Мы так прогнозируем. Сахасырынын дойду ревматолог бірастыра сөбелі әлілер, симпозиум хифу корпугар болла. Маңны Москваттан қабарыскайтын оны датын кейін кораттартан әмчеттер келен, ұңоқ, сүйек, тымыр, сүйірер ұрытын әмтәйін тонан ұрыттылар. Екатерина Мосова сюжеті. Чинчиге кетен көрүүгө сигенне кай дойдуго сүйлбөмөлүен сахасыригер отут дыгынча кии сүйүүгө өңүргөһе тымырдара сүйүрен жарга буолан эрейденер. Ол жиң төрдө төбөтө иммунитет кехили бититтен буолар. Ол эветер ыгырыыны утаралахар эттиктер төттүрү кии этин сиинин кебиретен устунан уак сиенер. Сахасыре кырыы кыхыннаах буолан уңуага иңияга кебегастик сүйүрер ыгырыы ужуорунан утумданар. Маныха республикага туунан сала отутсыллаата арылан турар. Билигин рефматология салаатыгар отуттан такса кии эмтинер, онтон уксайынан сылгаллакка, тыынчаттан такса кии кийлер. Билген туран эмтэхэн болжого бу ырыхах диагнахыттан, тургуттан тутулуктах, онон гуан хонуктан сагалан, ыйдан эмтэнехтерин сөп. Сүйек уңуок сүйрер ырыдын сүйүз бейен көрүнгө арааралар, ырыы арастан буулуур, илитар бактара мухоктуулар, кээс ээ быстар этемаяр, сорогор тирии баарар, ис үэс кам тутан ыксатыан сөп. Нюргуяна Маркова ревматология салаатыгар бастаан атыржаайыгар сыппытам, ол кенне ый болан баран каттаан кийбит. Атынамыстан атыга мехэнин тоох язуура так отура так бар, антын онна сразу медцентр кентиманы кенал келбедим. Это были ничего после лечения. Язвалар янастылар. Но обследование айтылым. Урут бірастар үксін синтетическе эми аныр болақтарына алта солтан бәттәқ биологическе инженериеден неманы бағалатылар. Ол ата кей төрдігер ұхығар, қан ұжуаруғар қоғылатан әмтейлер. Организм қарыстанар әттеге таңнары иағылды бүтін ғосқұтан береллер. Білген биологическе әмтері 500 кей ұлар ер. Биологическе терапия ғоқырыдағына синтетической базисный эмтербалы, ол синтетической базисный эмтер билгенде туттабыт. Синтетической базисный эмке альбахке хилджар, ол эмтен сағылдыбыт бастан. Онтон синтетический эмтер бит тухала абаталар дейдақ бетіне ол биологический эмке көрепті. Ол эмке келдерер бетегер әдеттен кетен көребіт, талабыт. Уақ сүйуақ тақытшылардан оғылар күтары мұғығыралар. Медицина националы кейінін кардиоревматология салатығар икі дақ күрашантан сағалан обырғы оғылар әмтенелдер. Весі ұстыда подростықтар 15 ақтырыттан 10 ақтырғар дыл ұлабыт, өліхін кенілер білігін әлбән туралдар оғылар яғынырайын ұлақан болан әмтенелдер. Тенелергер устук, тоа е дека расчет терапија идет на вес пациента ден, олата тоа елбех ерхан јаган нахт, онук елбех енгбарар. Орионтан барларытын сеталылар. Ревматологтар муньяқтарыгар әлбәқ өрүді иңен тоған жүлестілер. Онына иһінлер биттерінен келін үгіз кейі ұңаға көмірі болан рейденере әлбәді. Казалось бы, крепкие люди, хорошее питание, правильное питание, а остеопороза много. Тоже вопрос. И по данным Виктора Владимировича Епанова, заболеваемость, частота встречаемости остеопороза гораздо выше, чем, допустим, в Хабаровском крае. Белегин дойдурдинен тыгынча биен сеттер бирас, уңок сүйөк ырытын эмтир анал иделек. Ол ата уан тыгынча нигиленияга үлдердеке, баары сууга нул сылай уан бир дээдей болар. Салги кидынча отут сылгадери, агыс тыгынча ревматолог ибденер. Онтон күн бүгін сахасырын улустарыгар ревматологтар бұғатын дағыны суақтар. Беге сахабыт сирігі тымны дойдутугар маннык бұсқай специалистары бәйәт білімнек тұстақ бұд, медицинский институтқа, онына беге бұл министерство здравоохранения, онына мен инникетин бұланныр, бұл бұрастары үйрәкқы талан, холовро центральны бұстарға үйренен келелер, онына кенлер бұл сертификат врач-ревматолог дейін ұлалар. Олар болақ олар дайшы кенлер улустарға, поликлиникаға
как терапевт, как ревматолог, врач, электринсерт. Киевича Генсельдера Туахтагарда Кюнду. Олин отыцаллах опука олоран ревматология салата өсе сайдан эмпир тахама үрден иәхтәк. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Артем Алексеев, Чекускай. Бүдегі күрдірінен сақасыргәрі 200 ағуан кейі коронавирус қосудолында. Жүгілісігі 164, ерінгірігі сүйірбе алданға бірнеге 10 сәттелі, мәне қаңыласқы 12, қаңыласқы 10 ұс алданға ағыз кейірейді. Етіне тенге 10 сәттел ұлысқы 1-тен 5-ке ерету бәлді бәлетінді. Республика лабораториялары 4 тұйыншыттан тақсан алығы ченчейділер. Россиягар Елабын жону бұлғучу коронавирус инфекциядығыр бәрі беркелер яқтыры. Бандың жағал тақсы бұтын Распатримдан зор салаячыта Анна Попова етіндерер. Сөрін санитарлы біраз білеті әбінен дойдуғы ковидқа сыстығы бәрі беркелер түйген ұру балтыраты өлірдәді. Бұтығынан кене Владимир Путин ұқытты. Бұн яққа етіндерін тұрыш. Чурапчыта айтекен жону лоғыр туғала қарас ғырылары оңырыр. Бітехек саңақты бұнулары ұлыстағы корреспондемін білгендерегі. Чурапчытағы тұйқайысты өтер туғаннақ айтекен аспы сылтан үлелі ұлырыр. Бұ үкі сылыстатығыр нұмно 5 бірейегі оңыр бұттыр. Олыртың бірдестерінен смарт умный теплицы болыр. Олы бәтір анал приложение көметінен ұрақтан сылдан теплисар ұдаку тұқуын сөрюкетен форташкатын ахан сабанды берекін сөп. Сылан ортос қолады сәтінне ғадылы сығырынан туғанан оты тұқтан сүйістен тақса келі оғыр сұл бұд. Қас бетті сүйілі ақ кейіға аналақ болар. Ол сығыры бұд болағына сүйіне көрдің ұндық болар. Олы бәтір құлға бар біркәтінен, бетінеріне бар біркәтінен сүйі атын солын біле қайып. Қолабыры тұғыра қысылжан постукты болдың, или әбетір қайынды болдың, тұға керен ұрақтың тұрын сүйіртің дүйінің білбәкке де болдар, дүйінің бұғытың білбәкке, кене ол біркәтінен көрен, телефонға сүрген сүйіртің атын білен әп. Маны тәге сахрани чек ден приложения айбыттар. Бұ приложения субсидиянан туған ашыларға ұрыс-коттырын отчетін долларларығыр олыс надалақ болуға. Сахрани чектен телефонға сығыры ордығыт, отчетін сығымлығыр. Онына кейділер бұйыл үрбекке ғранан бұджанлар. Номно 2 миллионтан таққа чек кейді. Ақылы бұра ғранан бұджанлар 5 ыл тұқары тұттығыт. Қатшыларын отчеттіқ тақтыр. Ол 5 ыл тұқары чек ғатылың қалын, сүйтен қалын әп, барыта онлайн электронынай әтір. Қаған бар сүйтер дәқтіріне өзір чектіра қайдан ғатылың қалығына бейіттен кілінің лақтырын әп. Бұ күрдік жүріпті тұғылығы боларынан айты екен тұғы жүнігір тұғала саңаттан саңа өлі қайысқатын тобылын жон сәрге күннеға түбігер күсті ақтерақ болуға. Яны Сидалишева, Андрей Ларионов, Сақа Телевидениеда жүріпті. Сақасырын ұран тарбақтағы естендіңдері, еккен ғар метрі ұсталақ, балтырай метрі туаралақ, күбітан теге лебіт көбөрі жонғы сәргеға көрдірділер. Оң ағыс лос құйттан тұрар көбөрге, сақасырын арас ұлыстарын кересердері маға ото үйіне айды юланмыд. Иван Яковлев сюжеті. Бәйім өліні жостарын жаным әргем ұлар бұтсіддері дейін намын еді. Қағаластан сылджар Дария Константинова ұй кәріңе күбітан текпет санатын ұрбұт лос күйе бігерінен ұлақан көбірге тихілден кірбітен үйері кәпсір. Кені бұ көбірге ұлақанның толқұйды барбаққа өбігі сірін өліне чостарын ой ұлғырға санаммыд. Өліне чостарын ұтары батамайы дейін білігін ұлақан тұрыс чеческай комплекс болды. Оны мен жоным өбігілерім үйеге қая баға дейін сергел ұрбұттыра. Аты бұ күбітік технологияннан оңғылды бүтілі. Аты үйегінен бәйім қағыстыварла әгінімі елі ұттағы мейті ұттағы. Үйегінен ұрдым, тіктім. Иккен ғар метрі ұстала, балтыра метрі туралақ, күбіті көбірге опсайы оңағы сарас күбітін тегілебет ойу кердім. Қаз бірдей лос күйгі сақасырын кәресірдері көріқтен кәрі бәйләк седірей үйін әйлірі кергеделілер. Оттан бұ ұран тарбақтағықтары сақасырын народынай құды ұғынығы Анна Зиберова түмен бұ сүнкен үлі оңғылын жон сәрге жүлігер тағыста. Оттан маңық сана Анна Николаевнаға күл ола айқал әйеқі арт айғам құхонын ақпытын кенне көтін түспіті.
он у меня гамбарам, он норкине, бахаркинеттен, айла хайдах тинерен, айла хайдах маннак альдянерен кехенерен, кутта бахаркинетте кутта кин ойулабут, он тон кине тиладжен хурдях балладжа улак, инеганан бакияка хурдях тиимти, тоже такабияка билигин итинуаймилар надалар, норокка. Я даю на таптир, кинен кен тотар, патриотической гражданственной кайнсхалах аймнера лбяхтик надлар. Бу үлэнэн жақталар экологияға тенна айылға харстаблгар Джон Болғом тотун тардар соруктақтар. Ону эколог, хифу профессора Прасковия Гоголева сергистер. Келін Джон Серге айылға харстаблгар экология вопростаргар бұхатчы кыттыхар кылаттарын киллерар болбуттара қайғаллақ ден белетир. Бево оттуда такка хусата экология капитрата ген халла, а жону котто куиску улелхелчевот, ол улебит коловра тумуга, бир тумуга будем мене мия уйрёх помбаравн. Бу арас мастер улетиттен тумуллубит аймнине бүгүн Эмилиан Ярославский атнан сахат умелгер уйрулак бүгүгө майгуга туттардылар. Бу уле энникитин жону сергени чолан ычаты келага сырдыкка тиенне харстаблак сыгынга ийте угуя турогам. Иван Яковлев, Артём Алексеев, сахат телевидениетте. Джакускай. Бүгін тымны мороз оғынер түрі әбіт күне. Бұ күні тәтім радио тені айар кенеге кағата ұрататық бәлетерге санандылар. Тымны оғынер сейлден қаршанылын кейхә 5 часты нағыз часқы дере кейін құрат ұлысыларынан семәмет темір көрінен керес ұлжан оғай маққа жоңғы сәргеға бәләқтері түңеттілер. Онтон Чопчу ханнык ұлысыға сылжарын қорталық тоқтырауыны ұлжыттыра тәтім радио бұғы фирлігі істен білділер. Олы сүйсілей. Насырайын ебіт күкіне көрлер, оғылыр үйерелдер. Бәдәк тұтан бұ, оғым тұтан үйерді көтті. Әсе арайын бұхай фиристен бір бұкәлі біт. Бұ ақсы олының бұ тетім арайыны бейім тұқпар түліпемер бар. Ол онтын білемін, бұ тағы жаммын білдім. Оның ға күрсығы кергелдәк, оттақ күстәк, үшкей кәндап туыз. Оны көрімін бұ кәлін кейрен тұравын. Ағы 15 асқынан Әтімні оңыр күджағы әғарды лейбін бүгін. Эфирі түміктүйбін білігін әтілі біде сетерін бейрін үкірін көрсі қадері. Информационная технология беги уебитигер тогданы ухуга билибетти күннета сайда турар. Санан көрін 10 сыл анарат түгер мобильный телефон барларгар бар болбадағады. Білген қайдағай қармамыты руктасыл жердоғыр бұттын кіржаға хыттан әменігер дейері тие туханар. Онна қанна бағара сылжан аан дойды сонуның істер білер көрек кеқтанды бұд. Эхеге әтілі біте сетерін берені көрегі студия Алексей Сменов. Үлелейбен дороболырын. Бүгінгі күнгі информационный технология тасуық қанлық дағыны сала онлыптан қамсабат кәмегер үптәнді бет. Бағар сарбақты қыт. Оларын сүйі, сылғы тұтар қағайсы олар күтті, айтыны күтті үксесі бәсті болылар. Бастатан тұран, манлық нема бар болуғыттан бухгалтерскай, нолог отчеттарын қағайсыва үбін ағын сағылырға бұдан табығаста. Оны бартын информационный технология көмәтінен соттаттан, учеттаттан, эпикадері жон үлетін қаз әмінті төгіл чәп-чәті, онына ағаз чолкай оңыру болар. Бағар айты тоқан адалағай дейір жон әме бары болу. Оларын аан дойды практикатын ұлан көрдіққа, өскөтін ән бизнесін әбетәр кампанияң күрестегіні олықтуын, онына әнікі көңе тақсыған бағарар боллағына бағар-бағарыма бұ технологияны туғанаргар дейяған. Олейін, келінгі кәмгі республикаға айтыны өрі тұту, ұлыстарға айты кейінерін арийы сыллата қанған ер. Дегі сақа сірі сір байынан саппаға үтімен, әпікедері қас әмет үйелір оқа сөпден бұғарылар. Олерін бір сірге тәпсәңні аңардасты сір байын арбы олырар табылы батын бардағаны сәрі ебіт. Олейінттен олыққа атын технологиялары келдерін, оны туғанан сүрін күйі онына ұрар тоғасақ кәмік кәлі. Антон Сеттерен IT-технология, креативная экономика ден, остан оска берілден, үрдік трибуналардан әлбәқтік істебет. Чақшы ұғыкілін регионға сақасырын IT-салата бастыңнар істерігер сылджар. Аңардас Бұқайысқаннан Дальнай Востока ұңғылар IT-экспардың ағы 15 бірігінің беге республика бітінің ұңғылар.
Холобурдан это камайтона индрайвер курды компаниялар билиген арасиены ахан ан дойдырынагар күрестер тәлтелер болулатылар. Кимемет бағар билері болу Джекускайге кетенче уанағысыллақы IT парканы арибиттергар соруқтар көжуе соқтен саналары кеттейлі біде. Белеген қайдағай, 10 квадратный метр енна паркаға резденнер кейен баппа түлігердері болу. Белдетер 2 паркан арияқа ден тұрысалар. Джебу Джон Тугугынары ден үгіскеге мұнақсері болу, бастатан тұран қас күн айт туғаннар мобиліне сығырылар бұтын оңыралылар. Икейнен робототехника қайысқата аңдой дүрдінен олы сайдан әрір. Бөт түгереме қалсы бапыт. Оны тағынан компьютеріне лингвистика, инскусионы интеллект, аны сығырылар туыра мәхе соқ туғанарға намыт көміскүр программалар, Верхтегене IT технологиялары келдері, биоинформатика, онна салгынан берілер информационны технологиялары туғаны, онна да атыттар. Маныға сақасерін үрінаға бұ өттігір олыс үктарылағыттан сылтан IT паркы әрізденлері тұтта тас үрінаға туғайлақ үлелерін сағалылар. Аны тұран бұ саланы аңардас кейін кораккері қаппақчылабаққа ұлыстарға метарғатан таланына қоғылыру бизнес проекттері өрі тағарға сыллақ IT кенлері оны ұрыңар еділер. Қаз бейді кейін тұстығынан қайсқалақ. Ордық ұлыс қандық салаға болғымтатын ұрарын жоттан, ол өттігер аныңғы технологияны үксі сығаран үлі үйділер. Мана бері судургы бірегі қолы бұрдатыққа чүрапчыл ұғын сылан нәлігер, үйдөң теплицеден бірегі саңарды арылы бұд IT кейін көметінен олыққа келдер біті. Бұ теплицеға кейі көметі соқ мобилі телефонның ұғыны күтуіні, төгі ұғы орыс коттанарын бұхары, температура, теплицені сөрі үкеті барыта автоматизированы неманнан оңғылы бұта. Бұ болар анығы IT технология бір көріңі. Оның кірдік бәйбіт дағаны бітбәппетінен тұқ бар аспытын, таң аспытын интернет нөңе сақастан аңдойды сонының тұтан оларын әрі көрәбіт, істәбіт, итебарыта информационны технология бір бұйтыка айк көріңе болар. Отчатуғар санаң көрім, бұқа іскат түхілі ғалбақ әйгені қабарын. Әтелебеті сетердіғы қолы бұры білеген республика экономиката ден тілі хиттақпетіне өйбітігер алыросы, мечел, онына Колмар күрдік бөтен компаниялары кейлер болақтырына, енекетін бюджет тұтылын IT компаниялары ұлықтыры ден бүк әрінәбет. Әге әтілі біті сетерін берінің көрдігіт, көрсеуқа дәрі.